アムトラック、そしてロン鉄、ロングアイランドレールロードが走っております。ここ新しい駅ですね。エイスアベニュー、33ストリートと32ストリートのですね、31、正確に31ストリートのところになります。で、大きな駅ですね。でグラセンの中にも入ってますね。このお店が入ってます。前回来た時ね、私はボストンまだ行った時にはオープンしてなかったですね。全部活気がね出てきてますんでね、良くなりましたね。ロングアイランドです。ボストンにもね、ここから2回行ってるかな、私もね行ってますけども、だいぶお店もねオープンし始めたんでね、活気が出てますよね。花屋さんもできてます。花屋さんも出てます。そしてね、チケット持ったホルダーの人が列車のウェイティングね、ウェルカムアムトラック LIRR のカスタマーっていうね、待てるところもあります。お店が増えてますよね。今12時、昼の12時です。こういう形ですね。これ上はね、アムトラックのね、ビジネスのお客さんが乗っていくラウンジがありますね。こちらはリージョナルのサービスの列車ですね。アムトラックのリージョナルトレインですね。そしてね、こちらもお店できましたね。マグノリアベーカリーもここにできましたっていうか、以前もあったかな、ちょっと覚えてないだけですけどね、マグノリアベーカリーもあります。アムトラックバゲージクレームとね、オフィスレストラン2回ちょっと行ってみましょうかね。こんな感じです。ラウンジもありますし、31のねアクセスのところですね、こちらね。まだねお店が全部人通りでできてないのかもしれませんけども、こんな感じでお店ができています。Welcome to Moynihan Train Hall. Amtrak personnel are located throughout the station to assist you. Please check with the ticket office for baggage assistance or ticket transactions. デュアンリードも入りましたね。ボールグリーンですけどね。以前よりも。This is a boarding call for Amtrak Keystone Service Train 645 en route to Harrisburg with intermediate stops. Passengers should proceed to track 7. こ
Fort Washington train track 1. Looks like that's 1, pushing in Murrayville, Baltimore, inside, from that train from Ashland, Fort Washington.